laug hab. Rau rooj teb no tuaj es tsis dleb ua luaj li nuav los, qhib plab ua luaj li hab. Thaam ua ib yam pab tub rog zaub xwb. Qhib plab ntshe thov mov noj rau mam li rov moog kev dlua lauj, dleb hab li. Ntshai. Twb yog tib yim nyob mus lawm xwb na, pub ua teb os. Yawm txwb tuaj lawm, mus pem Suav teb na, tsis muaj mov noj, tshaib plab lug thov qhov mov noj na. Yawm txiv, kuv tuaj ua teb xwb, kuv twb tsis muaj mov thiab. Nyob noj mov no ces yawm txiv nrog kuv mus tom tsev os. Tab, ob tug txiv, pog koj ob tug tub nyab mas. Ob tug txiv yog kuv ob tug tub nyab os. Nam taw, tus tub no mas thaam nkaus tus nyob tom peb zog, tus tub no nkeeg os, tus tub no Hmoob tsis zoo, tus tub no nkeeg nkeeg noj hnub pw os, hnub tsev mas cov laug ua rau noj os. Ua cas nej, cas mej tub ntxhais kuv tej niam tub phem li no, yog kuv mas kuv raws lawm. Yawm txiv, ua cas koj yuav phem tag npaum koj na? Tham hluas nkauj xwb nyiam tuaj cem lus phij phiaj li koj yom. Koj yog yawm txiv koj na, ua tshaib thov mov noj xwb os, haj tseem tuaj hais lus phij phiaj li no. Ib ntsis peb cov hluas no peb muaj zog peb ncaws tav los ntag os. Tub no, koj yuav phem ua luaj koj na. Peb hais mej los peb hais tau, koj nyaum li koj tsam nyab tsis nyiam koj, tej ntxhais no tsis yuav koj, tsis muaj poj niam yuav koj hais dab tsi na. Koj ntsej muag koj no plaub hau txawv thoob kuv lub no tseem tsawv hab, thaam haj xwm kuv rov taw tseem tsawv hab, koj kiam hab os yom. Koj niam txiv twb tiag no, khiav tsis khiav pub koj kiag. Tus yawm txiv no phem li no kuv twb xav ncaws thiab.